بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أيها الأحبة تنيتي درسين كني تفسير درس لأننا سورة إخلاص لأنيتين أورينومه تتشو بإذن المولى سورة السمد تفسير لأنيمو إن شاء الله عز وجل سورة السمد ينايت سورة مكة ديدتينوت tini suurano manchi beetti diine amada hoogironna diinetenni agarama hoogiro agarasira dandaannohu nibratesino ikkito iliyo oosono ikkito maganu hanqinni gatisaakkisi gede kultawo suuraati. Axaano ayyaaze laanki darajara nabiyyu sallallahu alayhi wasallam qarrissaino Allahi xalaatooti macarrashinsa mayikki yitaata meyaatano ikkito labbaaha diinete xalaata ikke kaeha ikkiro macarrashasi mayikkannoro duniyateno diineteno hiitto ikka aakhirisi hiitto ikkaata kultannonke suuraati. Idan tenne taarike la'neemmohu woyim tenne taarike iima afi'neemmo xiqime diinete xalaatooti macarrashinsa togo ikke baiha ikkiro ninke kayinni mayikka noonke diinete xalaata ikka noonkenso diinete wagganoota ikka noonke yinayita egennineemmo gede kultaanke suuraati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قال سبحانه تبت يدا أنجس بأبه كسربه أبي لهب أبو لهب أنجا بأبه كسربه وتب حلال تبئنه فيه ما أغنى عنه أنيك أنكني قتساسي ديدان دي ماله وتسي ديغا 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 تسيس نبرتسي وما كسب إليو أقول لسنو ديبا قتسيسي سيصلى إلين شيموسي إلا نو نارا جيرا إلا نو ذات لهب أت جيرا دقمو تكتعتلتيو إكتيو جيرا جدر إلين شيموسي لهب يا جيرة أناتيت تين جيرة أمارينيوني ነበልባል ይነሲ ሲዳምኙ ማይናሮ ደፎሞ ኪኒ አፈ ወምራአቱሁ እሲቲ ሚናማሲቤ حمالة الحطب كتبري حق حق دقتاتا اكتنوتي مانشوسي حمالة الحطب إسنو لدوسي إيلتانو في جيدها دم جهنم إسنه مسويت في جيدها غوبيس إيما حبل من مسد غيرته ቅጣትት እሴ ቀጣ አንታ ገደ መሰዲያ እሴ ቀጣ አንተራ ተዘጋጀ ኢኖሴ ቅጣቴት ሐብል ያ ደግሞ ዘለበት ገመድ ወይም ሲቦት እሴ ጎቢ ኢማ እሴ ጎቢራ ጎቢራ ሲ ጊራቴ ሲቦ ወሬሞሴ ሀቴኒ ጊራንታኒ ነቀጣ አንታኒ ጀሃነማ ኤአገደ አስኔሞሴ ይ አላህ ቲኒ ጥሬ ትርጉሜሲቲ ማለት ቃል በቃል ተረገመ ሞት ኮነ ለዋ ማቲ ቲኒ ሱራ ማይራ ዲሪቱ አማዴው ምስጢሬ ማቲ ይና ተላኔ ሞት ነብይቻ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መከቴ አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ ነብይቻ አሴሶይን ሰታ ኢሲራ ጠላቶታ እክቴ ከኡ ማኖቲ ጊዶ ሚቱ አቡ ለሀቢት ኩኒ አቡ ለሀብ makkate iima insa da'wa assinara kawa ka'a harammanni woyte hoodensa haranni ko manchi macharaaramoho isi yaannota macciishshitinoontesi hakkuyi iima ደግሞ shiimare kaphuno noosi ምክንያቱም isi yaannori halaale ikkinoha ikkeemmero balaxe ammanate ane balaxannohehu mittunku diheerannonka mayira tiniro rodii'ya qaaqqootina ani aneetinka balaxe ammaneemmohuna isi yaannota haadhinoontesi መቼም xiwameennaati maassineemmo qaaqqo beetsabetena dishiineemmo መቼም xiwamirono hoodesi ha'nanni Isi tasaasate manna assaasataakki gede togo mannaho timirte uyinayti hee'noommohuna ninkera iillewo qarri ki'nera iilloonke'nena isi yaannota macciishshitinoonte xibameetina yaanni hoode hoodete haranni qarrisihonka. መጨረሻው አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ ወአንዚር አሺረተከ አልአቅረቢን የኢንሰራ ራዲሪሲ ወይቴ ትምህርተ ዲሪሲ ወይቴ አላህ ወአንዚር አሺረተከ አልአቅረቢን ዲኢንሳ አቴራ ቅርበቴ ቤተሰቤ ikkitewo mannoota insa asxanaqqaqinsa ane qixaatenni asxanaqqaqinsa yee dikulinsa hakka woyte nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mayyiini ibnu abbaasi kulloyenke gede allahu subhanahu wa ta'ala.